Pemirsa, ratusan pesilat dari berbagai perguruan tampil dalam pentas seni pencak silat tradisional Perguruan Burung Sikatan yang digelar di Bungah, Kecamatan Bungah, Kabupaten Gresik. Pentas seni pencak silat ini digelar untuk melestarikan budaya dan warisan leluhur. Ratusan pesilat dari berbagai perguruan tampil dalam pentas seni bertajuk Tasyakuran dan halal bihalal yang digelar Ikatan Pencak Silat Tradisional Burung Sikatan di lapangan Gembus, Desa Bungah, Kecamatan Bungah, Kabupaten Gresik. Pentas seni ini menjadi momentum mempererat silaturahmi antar perguruan pencak silat tradisional, terutama dalam upaya pelestarian dan pengembangan seni bela diri dengan nilai historis dan budaya yang tinggi. Terdapat 24 perguruan pencak silat tradisional se-Kecamatan Bungah yang tampil dalam gelaran panggung pentas seni ini. Selain menampilkan pencak silat, baik tunggal maupun ganda, putra dan putri, sebagian perguruan diantaranya menampilkan seni jaranan dan macanan yang diperkenalkan ke penonton yang hadir di lapangan Desa Bungah. Gelaran pentas seni pencak silat tradisional ini menjadi ajang untuk merajut kekompakan dan persatuan antar perguruan seni pencak silat. Selain itu juga mencetak generasi atlet yang bisa meraih prestasi dan membawa nama harum Kabupaten Gresik. Acara berlangsung begitu meriah dengan dihadiri ribuan penonton. Hadir pula Wakil Bupati Gresik, anggota DPRD Gresik, dan Forkopimcam Bungah. Hadir juga sejumlah kepala desa, puluhan tokoh pimpinan perguruan seni pencak silat tradisional se-Kecamatan Bungah. Ketua Panitia Pentas Seni Pencak Silat, Muhammad Imron mengatakan, acara ini tidak hanya sebagai ajang silaturahmi antar perguruan, namun juga upaya pelestarian budaya khas Indonesia, khususnya di Kabupaten Gresik. Ini acara Tasyakuran sama halal bihalal warga besar dari Sikatan Kecamatan Bungah. Lalu ini ada apa aja Pak? Yang di sini acaranya ada apa aja? Ya, acara pada malam hari ini ada atraksi pencak silat, ada atraksi macanan, ada juga ada atraksi kemangan jaranan. Jadi tujuannya nih untuk apa ini Pak? Tujuannya nanti? Tujuannya yang pertama adalah untuk memperkenalkan kebudayaan asli budaya Kecamatan Bungah dan juga untuk mengenalkan kebudayaan yang baru dan juga untuk mempersatukan semua keluarga besar maupun semua perguruan-perguruan yang ada di Kecamatan Bungah. Harapannya untuk terselenggaranya kegiatan ini bagaimana Pak? Ya, dengan adanya kegiatan ini kami berharap bahwasanya kebudayaan asli dari Kecamatan Bungah ini bisa berkembang dengan baik dan juga bisa maju dengan pesat serta bisa nanti untuk memberikan kedamaian dan keamanan serta kerukunan buat semua perguruan di Kecamatan Bungah. Pihaknya berharap semangat melestarikan dan pengembangan seni pencak silat tradisional tetap menyala sebagai bagian dari upaya merawat kekayaan budaya yang menjadi identitas kearifan lokal masyarakat Indonesia, khususnya Kabupaten Gresik. Dari Gresik, Angga Purwawancara melaporkan.